Die Segelregatta, Teil 1. Die Einladung. Lena hat eine Karte bekommen. Lena একটি কার্ড পেয়েছে। Was steht auf der Karte? fragt Lena. কার্ডে কি লেখা আছে? জিজ্ঞাসা করে Lena. Sie liest: Alles Gute zum Geburtstag. সে পড়ে: জন্মদিনের শুভেচ্ছা। Oh, eine Geburtstagsparty, ruft sie fröhlich. Oh, একটি জন্মদিনের পার্টি, সে খুশি হয়ে চিৎকার করে। Aber dann hat sie eine schlechte Laune. কিন্তু তারপর তার মেজাজ খারাপ হয়। Ich habe keine Ahnung, was ich anziehen soll, sagt sie. আমার কোনো ধারণা নেই কি পরো, বলে সে। Sie fühlt sich gestresst. সে চাপ অনুভব করে। Teil 2. Die Vorbereitung. Lena möchte sich bei ihrer Freundin bedanken. Lena তার বান্ধবীকে ধন্যবাদ জানাতে চায়। Sie schreibt eine Dankeskarte. সে একটি ধন্যবাদ কার্ড লেখে। Sie schreibt: 1000 Dank für die Einladung. সে লেখে: আমন্ত্রণের জন্য 1000 ধন্যবাদ। Dann kauft sie ein Geschenk. তারপর সে একটি উপহার কিনে। Sie ist stolz auf ihr Geschenk. সে তার উপহার নিয়ে গর্বিত। Das ist riesig, sagt ihre Mutter. এটা বিশাল, বলে তার মা। Lena lächelt. Lena হাসে। Teil 3. Der Streit mit Tom. Lena hat einen Bruder. Er heißt Tom. Lenar একটি ভাই আছে, তাদের মিনজে Tom. Tom ist genervt. Tom বিরক্ত। Du bist immer unordentlich, sagt er zu Lena. তুমি সবসময় এলোমেলো, সে লেনাকে বলে। Das ist nicht wahr, antwortet Lena wütend. এটা সত্যি নয়, রাগের সাথে উত্তর দেয় লেনা। Sie streiten sich. তারা ঝগড়া করে। Du bist unsympathisch, ruft Lena. তুমি অপ্রিয়, চিৎকার করে লেনা। Tom ist sauer und ärgerlich. Tom রাগান্বিত ও বিরক্ত হয়। Er fällt auf den Boden. সে মেঝেতে পড়ে যায়। Autsch, schreit er. Autsch, সে চিৎকার করে। Lena hilft ihm auf. Lena তাকে উঠতে সাহায্য করে। Tut mir leid, sagt sie. আমি দুঃখিত, বলে সে। Teil 4. Die Party. Am Abend kommt Lena zur Party. সন্ধ্যায় লেনা পার্টিতে আসে। Die Party ist im Club. পার্টিটি ক্লাবে হয়। Dort ist auch Tom. Er hat sich beruhigt. সেখানে টমও আছে, সে শান্ত হয়েছে। Sie tanzen Tango. তারা ট্যাঙ্গো নাচে। Die Tango-Musik ist laut. ট্যাঙ্গো সঙ্গীত জোরে বাজে। Lena bewundert die Dekoration. Lena সাজসজ্জার প্রশংসা করে। Das ist aufregend, sagt sie. এটা উত্তেজনাপূর্ণ, বলে সে। Sie isst ein Käsebrot. সে একটি পনিরের রুটি খায়। Dann sieht sie ein Feuerwerk. তারপর সে আতশবাজি দেখে। Das Feuerwerk ist weltweit bekannt, sagt Tom. আতশবাজি বিশ্বব্যাপী পরিচিত, বলে টম। Teil 5. Die Emotionen. Lena hat viele Emotionen. Lenar অনেক আবেগ আছে। Sie ist glücklich. সে খুশি। Aber sie ist auch traurig, weil ihre Freundin bald wegfährt. কিন্তু সে দুঃখ পায়, কারণ তার বান্ধবী শীঘ্রই চলে যাচ্ছে। Ich bin unglücklich, wenn du wegfährst, sagt Lena. তুমি চলে গেলে আমি অসুখী হই, বলে লেনা। Ihre Freundin antwortet: Ich hoffe, wir sehen uns bald wieder. তার বান্ধবী উত্তর দেয়: আশা করি শীঘ্রই আবার দেখা হবে। Lena weint ein wenig. Lena একটু কাঁদে। Aber dann entscheidet sie sich, fröhlich zu sein. কিন্তু তারপর সে খুশি থাকার সিদ্ধান্ত নেয়।
Ich muss mich an die Situation gewöhnen, sagt sie. আমাকে পরিস্থিতিতে অভ্যস্ত হতে হবে, বলে সে। Teil 6. Die Segelregatta. Am nächsten Tag hat Lena frei. পরের দিন লেনার ছুটি আছে। Sie geht zur Segelregatta im Norden. সে উত্তরে নৌকা দৌড় প্রতিযোগিতায় যায়। Sie ist ein großer Musikfan. সে একজন বড় গানের ভক্ত। Sie bewundert die Segler und Seglerinnen. সে নাবিকদের প্রশংসা করে। Der Segelsport ist weltweit bekannt. নৌকা চালানোর খেলা বিশ্বব্যাপী পরিচিত। Viele Nationen nehmen teil. অনেক জাতি অংশ নেয়। Lena sieht auch einen Storch. Lena একটি মানিকজোড়ও দেখে। Der Storch bringt Glück, sagt eine alte Frau. মানিকজোড় সৌভাগ্য নিয়ে আসে, এক বৃদ্ধা বলে। Teil 7. Die Operation. Plötzlich bekommt Lena einen Anruf. হঠাৎ লেনা একটি ফোন পায়। Ihre Mutter ist im Krankenhaus. তার মা হাসপাতালে আছেন। Sie braucht eine Operation. তার অস্ত্রোপচার দরকার। Lena hat Angst. লেনার ভয় লাগে। Keine Sorge, sagt der Arzt. চিন্তা নেই, ডাক্তার বলেন। Wir kümmern uns um sie. আমরা তার দেখাশোনা করব। Lena wartet vor dem Zimmer. লেনা কক্ষের সামনে অপেক্ষা করে। Die Operation ist erfolgreich. অস্ত্রোপচার সফল হয়। Lena ist erleichtert. লেনা স্বস্তি পায়। Teil 8. Die Verspätung. Ein paar Tage später muss Lena zum Amt. কয়েকদিন পরে লেনাকে অফিসে যেতে হয়। Sie braucht ein Dokument. তার একটি ডকুমেন্ট দরকার। Sie hat einen Antrag gestellt. সে একটি আবেদন করেছে। Aber sie kommt zu spät. কিন্তু সে খুব দেরি করে আসে। Sie sind verspätet, sagt der Beamte. আপনি দেরি করেছেন, কর্মকর্তা বলেন। Das ist unangenehm, sagt Lena. এটা অপ্রীতিকর, বলে লেনা। Die Beamtin ist nicht hilfsbereit. কর্মকর্তা সাহায্য করতে ইচ্ছুক নন। Lena ist ärgerlich. লেনা বিরক্ত হয়। Aber sie füllt den Antrag aus. কিন্তু সে ফর্মটি পূরণ করে। Dann geht sie nach Hause. তারপর সে বাড়ি যায়। Teil 9. Die Freundschaft. Lena ruft ihre Freundin in Argentinien an. Lena আর্জেন্টিনায় তার বান্ধবীকে ফোন করে। Ich vermiss dich, sagt Lena. আমি তোমাকে মিস করি, বলে লেনা। Ich vermiss dich auch, sagt die Freundin. আমিও তোমাকে মিস করি, বান্ধবী বলে। Sie unterhalten sich über Europa und Indonesien. তারা ইউরোপ ও ইন্দোনেশিয়া নিয়ে কথা বলে। Das Frühjahr in Europa ist schön, sagt Lena. ইউরোপের বসন্তকাল সুন্দর, বলে লেনা। In Indonesien ist es auch schön, sagt die Freundin. ইন্দোনেশিয়াতেও সুন্দর, বান্ধবী বলে। Sie lachen zusammen. তারা একসাথে হাসে। Freundschaft ist wichtig, sagt Lena. বন্ধুত্ব গুরুত্বপূর্ণ, বলে লেনা। Wir müssen in Kontakt bleiben. আমাদের যোগাযোগে থাকতে হবে। Teil 10. Das Ende. Lena denkt an die schwere Zeit zurück. Lena কঠিন সময়ের কথা মনে করে। Die Arbeit war hart, sagt sie. কাজটা কঠিন ছিল, বলে সে। Aber ich habe viel gelernt. কিন্তু আমি অনেক শিখেছি। Sie hat keine Ahnung, was die Zukunft bringt. ভবিষ্যৎ কি নিয়ে আসে তার কোনো ধারণা নেই। Aber sie ist voller Hoffnung. কিন্তু সে আশায় ভরা। Sie lächelt und ruft, Alles Gute für uns alle. সে হাসে এবং বলে, আমাদের সবার জন্য শুভকামনা।
Tom kommt und sagt, Wie schön, du bist wieder fröhlich. Tom আসে এবং বলে, কি সুন্দর, তুমি আবার খুশি। Sie umarmen sich. তারা একে অপরকে জড়িয়ে ধরে। Egal was passiert, wir bleiben zusammen, sagt Lena. যাই ঘটুক না কেন, আমরা একসাথে থাকব, বলে লেনা।